Delphine était ta sœur. Et moi, je comptais pour des prunes. En gros, j'étais l'étrangère de service. Je suis désolée. Non, Francky, s'il te plaît, confiance-moi. Clara, chérie, Francky n'y est pour rien dans tout ça. C'était la faute de la maman de Paul. N'empêche que maintenant, je suis traumatisée. Maman, elle m'a reniée. Elle m'a ignorée. C'est comme si j'étais devenue une paria. J'attends de voir comment tu comptes te racheter. Allons, arrête d'être triste, Clara. Tu es ma sœur préférée. Je suis ta sœur préférée. Minute, Francky. Je te signale que t'as pas d'autre sœur à part moi. Tu me déçois, là. T'inquiète, Clara. Je vais apaiser ta peine et trouver une façon de me racheter. On va voir qui c'est. Ok. Salut, Francky. On peut parler? Jure, j'arrête avec cette blague de frère et sœur entre toi et moi. Tu es mon copain. Enfin, si tu veux toujours l'être. Avant, je voudrais que tu me dises pourquoi t'as fait ça. Pour te faire marcher? J'ai dérapé. T'as plus que dérapé, même. Tu sais, parfois t'es tellement bizarre que je sais jamais ce que tu vas inventer. Qu'est-ce que tu suggères? Bah, ce serait bien si tu te comportais comme une fille normale. Mais je suis Francky. Et je ne suis pas une fille normale. Ouais, t'as raison. Tu es unique. Oh non, j'en ai assez de gagner. Je retourne chez moi, tiens. Non, Benji, s'il te plaît. Une dernière fois, jurez, je vais te battre. Non, je te rappelle que demain, on a un contrôle de maths. Ah, c'est vrai, j'ai rien révisé en plus. Continue de jouer et tu vas te ramasser. Oh, Benji, je vais pas me ramasser. Pourquoi t'es si sûre de toi? Parce que Francky me doit un service. Et je sais ce que je vais lui demander. Je compte bien passer la journée entière à jouer ici. Salut, Chris. Salut. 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 Dis-le-lui. Tu sais comment être une fille normale. Ah, Francky, je suis une experte en la matière. Apprends-moi, s'il te plaît. Mais quoi? Oh, Loli, à être une fille normale. Ah, bien sûr que oui. Je trouve que c'est une idée géniale. Et puis, avoir une amie comme moi, ce serait...